Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn. Jɛn ca tuɔɔk kɔn ɛ jäŋä. Ɛn jɛn. Kuɛ la ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kä Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. Ciɛ kɛ min dɔ̱ŋ cia liŋ. Gua̱ni kä gaat mani kɔn ti la gaat Nuäärä ti la ka̱m kɛ kɔn information ni. Kɛ gua̱a̱n tɔɔt naan kɛ thok thiaŋ. Mayɔm cɛ ben kä heavy attack. Mɛ kulɛ liep kɛ ɣä jɔk. A wee go̱o̱r wee bä ŋa̱c bɛ dhäp a wee kɛ ŋa̱ni ci ben tɔ. Tämɛ ruac ca lat a wee kɛn mɛ diw kɔn ɛ pan. Ala dam thire. Ca rɔ̱diɛn mathin, lakin tuŋ di̱i̱t ɛ ku kɔn ɛ lɛp guic wee dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kä Pariɛŋ. Ciɛ yɛn gaar mi tɛ ram mi guic kä Unity State. Kiɛ ji̱ ram mi dee mal yuat gua̱a̱mi. Tuŋ mɔ ŋot ɛ piny. Gar kɔn ci wä ben kɛ gar Abiemnɔm kä jɛn that area, that county. Kɛ riwdiɛn wä ben kä Tuc Mayardit ti kɔn kua ko̱r bi nööŋ. Wä kɛ ben kä Tuc Mayardit kɛ ɣöö ca rɔ la lär wä bikɛ ben kɛ dup da̱a̱r rɛw. Bi tuŋ mɛ ben kɛ jɛn Duŋ Mayardit. Nɛy tëë bek kä ŋa̱t ɛn. Kä Tuc Mayardit bikɛ ben inɛ, bikɛ bi pɛn kä Abiemnɔm. Kɛ tuŋ dɔ̱diɛn mɛ dee ben inɛ kɛ dam thire. Mɛ dɔŋ dee pen ni, mɛ dee ben inɛ kɛ Pariɛŋ. So kɛn gua̱th da̱a̱r rɛw diaal kɛ gua̱th ti dup ti dɔŋ dee ben. Kɛn diaal luɔt kɛ ni ɛ Mayɔm. Kuɛ la wee buɔ̱m Nuäärä jaathin. Tämɛ canɛ bi wä kä detail. Ko plan ni kiɛn diaal ŋutkɛ. Ko ɣɔw wäär in tämɛ kä te nɛɛkiɛn kɛ nɛy ti yɔt gua̱a̱mi. Share message ɛmɛ ni gɔaa. Kɛ ɣöö we don't know ɛn tuŋ nan ɛn ken kuäär in tämɛ kä kɛ. Ɛ jɛn tuŋ bum ni yɛn. Ɛ tuŋ nan ci rɔɔdɛ mat kɛ dam thiriɛ. Ko kɛn tekɛ dee mi di̱i̱dä. Kä kɛn te dee dam thiriɛ tɛ thi̱n tä. So tuŋ ɛmɔ bi di̱t ni kui̱rɛ. Lakin gar kɔn ci ben kɛ duɔ̱p Abiemnɔm. Diɛw jɛ ɛn tämɛ a dɔ̱ ca bi lɛ la̱r kɛ gölä. Ɛ min ci tuɔɔk kä kɛ. Ku la ɣöö canɛ kɛ bi lat ɛ tämɛ. Tɛ ruac mi gɔaa mi ca lat ɛ tha̱a̱ŋ nath bä yɛn. Ram mi tekɛ talpon dhɔli. Mi tekɛ talpon shabab directly. Ca kɔn jiök ɣöö tiɛtdɛ yätdiɛn. La go̱r rɔ ni ram mi ŋuɔ̱n ni rɛɛ ni rɛɛ mi ci te waŋ ko̱r. La go̱r jɛ ramɔ mi cɛ ramɔ mi cɛ lar ji̱ ɣöö te waŋ ko̱r. Cu yɛ la lɛli. Cuɔr jɛ la yuatdɛ kä. Cuɔr jɛ la yuatdɛ kä. Ɣän rɛw ni mi dɔ̱diɛn bä mi kualɛ go̱r wä bä mal ben. Te mi cɛ jɔɔy wä duɔ̱ɔ̱r gula mi ca coordinate. Ca coordinate ɛn ɛ liŋ yɛn ɛ dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Nathɛrɛ. Mɛ dee ben kɛ dɔmɛ. Go̱r kä wä ni dan dee kɛ kuer kɛɛl kɛn diaal. Kɛn tämɛ ca kɔn lɛ nyɔk kɛ li̱eŋ bä. Ɛn gari yöt. Gari yöt. Ruac mɛ ca pay la̱r ɛnɛ. Niɛ rɔɔdun. Ɛn ɛ gul nɛy la ŋäcni ɣöö nɛnɛ ɛn dec. Ɛ dɔ̱ŋ derɛ pɛn kä Köpɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö gari yöt. Niɛ rɔɔdun. Ruacni tëë jäl kɛ na Nyawulaŋni. We don't know ɣöö how bikɛ tääni di. Dɔ̱ŋ gula wɛy mi ba bä yɔ̱ɔ̱n wi̱c na piny. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ nööŋ ko̱r. Yɛn gari yöt. Tekɛ information mɛ cakɔ bɛ jɛn niɛ wukit ɛmɛ. Niɛ rɔɔdun. Niɛ rɔɔdun. Ciɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ te gui̱c dɔ̱ŋ thil mi bä la̱r yɛ. But gari yöt rɔɔdiɛn niɛkɛ. Mi kua confuse ni na. Ciek kɛ mɛ ca lɛl kä Bentiu pan mɛ ŋäc kɔn i̱ ɣöö bɛ pɛn kä bɛ ben inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Pariɛŋ. Kä jɛn ɔn cɛ lɔ ben kɛ Abiemnɔm. Ɔn kä dɔ̱ŋ ɛn jɛn yɛn gari Köpɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn bä go̱r ɣöö bia bukdun te jɛn ɛ. So mi a coordinate. Ɛ ɣöö dee nɛy ti ben kä dɔmɛ. Dee ni mi pɛn kä Pariɛŋ, kä Mayɔm. Ɛn nɛmɛ kulɛ mëë da̱ŋ ŋäc nɛy ni ɣöö dɔ̱ŋ dee pɛn kä Akobo. Bɛ ram ɛ ci nɛy lɛ pac jiön thiaani. Jɔɔc ɛ ɣöö ɛn yöt puɔ̱nydɛ derɛ te math ɣä. Mi dɔ̱ŋ ram kulɛ confuse ni na kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee gaar Akobo dɔ̱ŋ dee wi̱diɛn kulɛ kueer piny ɣɔ̱n kä bɛ kulɛ jɔɔc tämɛ. Kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ bä. Mäni yɛn gar kɔn te kä Wulaŋ. Ciɛ mëë cia ŋa̱c ɣöö lony duŋ lony dee yuël. Ɛn tämɛ ca ŋa̱ däŋ dee ca thur. I mean, ca thur kɛ diɛɛr. Ɛ ko̱r ɛ dan ɛ la pen kɛ wä. So ɛn tämɛ ɛn nɔmɔ kɛ wä mi ca coordinate ni. Ca lɛ la wä dee tuɔɔk gua̱thni diaal mäni mɛ wä tuɔɔk kä Thor Guaŋ mi kualɛ la̱r yɛ mi naan. Kä gaarä a i̱ ɣöö thɔŋ mi a jɛn the same coordination. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ram mi lɛ moc damu. Bi nɛy ti cua busy kɛ gua̱a̱thdiɛn. Niɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö ca liŋ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ci mi kun ɛ la lär yɛ. Ɛ tämɛ ja wee lɔcdiɛn nä. A ɣöö Nuäär mi wa yuan mac. A dɔ̱ŋ bi Nuäär bɛ rɔ ɣɔr. Ɛn jɛɛn ɔ. Kɛ ɣöö nɔ mi ciɛ ŋa̱c inɔ. Then biɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ dhɔr ca lar ɣöö ba ka̱p ko̱r kɛɛliw. Ɛ gɔaa ɣöö yɛ ca jek yɛn tuŋ ɛmɔ. Yɛ ca jek ciɛ min ca kä lip ɛ gaari, ɛ cäŋ min ca dee diw ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ben kɛ kui̱n dee cɛ kɛ lɔ mam kɛ kui̱n dee ŋot ɛ bä te wi̱n a jɛn ɛ. Ni ɛ kɛ ti lat kɔn kɛ ti. Duŋ mi thilɛ ɣöö nɔ kɛ capɛ ca lɛl ɛ kɛn. Kä ŋa̱rä kä Mayɔm derɛ kɛ tathir ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛɛnä. Ɛ jɛn kunɛ la jiök ɣöö Nuäär ɛ kɛl kɛ ɣöö ŋa̱rä Mayɔm thil mi ca lɛl ɛ kɛn. But ɛ ɣöö kɛ kɛn ɛ tëë nhiam mëë ca Nathir. Mëë ca yuat mac kɛ kɛn the first people ti cu bi raar kɛ warɛgak. Ti lar kɛ jɛ ɣöö gaat nyimaar a tärɔ. Cikɛ nɛy ti dee nä raan. Ɛ jɛɛn ɛmɔ tämɛ ci ko̱r cɛ rɔ luɔc dhɔriɛn. Kä ni ɛ kɛ ɣöö kunɛ la lär yɛ. Ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɣɔn mi kuak lɛ lar yɛ yɛn dhɔl diaal kɔn tekä tin tekä Bentiu. Min kua̱r di̱t inan mi kua̱c lɛ la̱th kɛ jɛ. Cieŋ ɛ dan kɛn gaat Ki̱i̱r. Kɛn dhɔl Cieny Alieth. Taban kɛ thuk duël ti ŋuan. Duŋ mi ca päl thuk duël kɛl ini. Kä ko̱r ɛ dan ca dee luäŋ. Ɛn tämɛ nɛmɛ cuarɛ guic ɛ duŋ buli. Kɔn tämɛ cɛ rɔ loc ni kä ti nyin ŋuan. Kɛn ni tuɔɔk kä dho̱r kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Kamɛ kɛn ni tuɔɔk gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Luɔr dhɔl kä Mayɔm. Ŋa̱c jɛ kä channel ti kɔn ruac kɔn thi̱n. Kuɛ la wee yɛn Nuäär ti gui̱i̱ti luaak kɔn. Ɛn jɛɛn ɔ luaak kɔn kä wee di kä wee ba dhɔl kä Mayɔm ɛ kɛ ca thär kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ kɛ ca thär kɛn kärɔɔdiɛn kɛ wee dee nan nyieeny kɛ kɛ. Ciɛ dee, cikɛ ji̱ Tut Mayardit kɛn kärɔɔdiɛn. Kä cikɛ kɛn ti cual kärɔɔdiɛn Ruwɛŋ kɛn kärɔɔdiɛn. Te rɛydiɛn kɛ dee kɛɛliw. Te rɛydiɛn kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ca nööŋ. Tin ŋäc yɛn kɛ kä area ni nyin nyalɛ ti ni ti ri diaalɛ ti tin ca nööŋ ɛ kɛn. Tekɛ thi̱n ɛ kɛn nyieeny kɛ gaat Mayɔam tɔ. Cuɔrɛ gaat Mayɔam jakä ɣöö nɛ kɛn bi ko̱r bi ɛ tɛr kɛn kärɔɔdiɛn ɛ. Ciɛ mëë canɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Tëë kɔn diaal canɛ kɛ päl. Yɛ canɛ wä through kä ti jiɛ. Lakin now ciɛ time kɛ kui̱diɛn. Ɛ time kä wee banɛ rɔ̱dan lor. Yɛn gaat diaal kɔn tekä Bentiu. Yɛn nɛy te dee thiek kɛ Mayɔm tɔ. Te thia̱k kɛ Mayɔm derɛ Mayɔm luɔ̱ŋ kɛ cuɔp kɛ ciök tɔ. Latdɛ kui̱dun. Luɔrɛ dhɔl. Dhɔl ca ka̱p ko̱r mi di̱i̱t. Ca kɛ ka̱p ko̱r mi di̱i̱t. Ɛn tuŋ ɛnan ci kueerä walɛ kui̱ni jɛn. Kä mɔ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Pariaŋ. Ko̱mɛ dee tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p Pariaŋ. Te dam thirɛ te thi̱n. Nɔmɔ cuɔrɛ päl dholi buli kɛn kärɔɔdiɛn. Nɛmɛ mi ci ji̱n dhɔr Nuääri. Kä yɛn min dee kulɛ nyɔm a thi̱n ci tɔ̱ nɛy ti kɔn te waŋ köör. Nɛmɛ jɛn ɛ kunɛ lɛ la̱r yɛ yɛn mä Nuääri. Nɛmɛ ɛ tämɛ yɛn la̱tdɛ kui̱dun. Ko dhɔl ɛ tämɛ jɛ la̱tdiɛn nɔ cia nɛnɛ. Kä yɛn kä community ni kɔn diaal, min ca nyuɔ̱ɔ̱k kɔn ɛ nyiri. Yɛn ci min ca tuɔɔk kä community ni kɔ̱kiɛn. Wuni anything mi du mi lɛ rɔɔdɛ kɛ mobilization ci kɛ resources. Mi tɛ ram ya moc buɔt. Kam ni jɛ nyiri. Kam ni jɛ nyiri. Mi tɛ kɛ rial mi go̱o̱rkɛ a kam kɛ nyiri. Ci yɛn nyiri ti kɔn tin te rat diaal kä US, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Amäni wi̱i̱ Africa ni kɔn dɔ̱ŋ dee tet kiɛ luäŋ kɛ lɛ gua̱a̱k kɛɛl. Nɛmɛ a wä te ni dun bi cu di̱el yɛn kɛ ŋuɛ̈ni. Ji̱n kuäär community mɔ go̱rɛ ɣöö nɔmɔ biɛ lɛl inɔ. A wä nyiri män diaal anything mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ rial. Kɛ ɣöö kɔn tɛk ti canɛ wä through. Dɔ̱ŋ ŋɔak bakɛ rial kä puc bakɛ jɛ. Dɔ̱ŋ bikɛ wä pɛn tin nɛn ti kɔ̱kiɛn. Tɛ ban dhɔran ŋot jiäkɛ. Tɛ ram dee rɔɔdɛ pretend. Ɛ wut ŋa, ɛ wut ŋa. Derɛ wee ɣän latdä ni ɛn duŋdan, ɛ ɣän general, ɛ ɣän leŋu. But run dee kɔn ɣän ɛn ɛ gua̱m dee diɛn. Min go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö ba ɣä lät ba dhɔl wä luäk ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ dee cop ɛ kɛ. But mi wä wa nyiri. Banɛ kɛ bi thiec. Kä kɛn bi ba yök coordinate ɛ gɔaa koc ci jɛn ɛ bia war ami yɔt jɛ kä. Ɛn jɛn ɔ. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɛ ɣöö yɛn kä community ran kɛɛliw. Ɣöö dhɔr ja ko̱o̱r. Ma te dhɔr ko̱o̱r ɔ. Gɔaa ni ɣöö yɛn a bɛ ji̱ canɛ rɔ organize. Canɛ ku thuŋ lar ɣöö tämɛ nuäär ɛ kɛl. Ko I don't think ɣöö cäŋ bɛ cä kɛ nɛn kɛ comment ni ko cä i̱ telephone ni mɔ jiäkɛ. Diɛw jɛ ri̱wdun diaal tämɛ gɔ̱r kɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Ɛn jɛn ɔ. Mi nuäär ɛ kɛl gɔaa ni ɣöö ti̱i̱r banɛ kɛ la̱t kɛɛl. Nɛmɛ ɛ la̱tdiɛn mi dee luäŋ ɛlɔ̱ŋ kɛn ji̱di. Ɛ ɣöö anything to do with resources. Mi dee dhɔl kɔn luä kɔn ca kɔn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Kɔn wuni banɛ kui̱dan la̱t kɛ ko̱r kɛ whatever. Lakin mi tɛkɛ resources mëëdan mëë yɛ kɔn tuɔɔk ɛ duŋ 2013. Tɛ ti ŋuan i̱ ci nyuɔ̱th. Kɛ ɣöö rat i̱diɛn dɔ̱ŋ bɛ wee ŋa̱c ɛ gar gua̱a̱r i̱ ŋa̱c. I̱ jɛn ba ŋuak la̱th kɛ tetdä mɔ. Nɔmɔ la wee ŋuak la wee kɛ ŋa̱r ŋa̱r thɔŋ mi. Dee yɛ lim kä community ni kɔn diaal. A ɣöö nyiri mënɛ la ka̱m kɛ la̱t ɛmɔ. Kɔn gaari banɛ lät i̱ kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛ la̱t. Ɛn jɛn banɛ lät i̱ kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛ la̱t. Te mɔ mɔ cɛ pɛn kä Mayɔm ɛ walɛ. Ciɛ yɛn nyiri gaat Mayɔm. Ɛnɔ kɛ ta̱a̱ community ni kɔn nɛɛkiɛn i̱ te raar kui̱kɛ. Nɛy ti dɔ̱ŋ dee te diɛn ma lo̱r raar kui̱kɛ mi wä na wä kä wä community ni. Ŋäc kɔn thuk duël i̱ kɔn ci ben raar. Kä Australia, kä Canada, kä United States. Mi thilɛ ji̱ contact kɛ di̱t kɛ mal cop i̱ di yɛn group ɛmɔ. La̱r a ɣä lär. Kä mi tɛk gat Mayɔam mi ŋi̱i̱ yi. But ni ɣöö ji̱n kɔn yɛ make sure ɣöö gat Mayɔam mɔ ram mi ŋi̱i̱ yi gɔaa. Ko̱n ɛmɛ tämɛ mi ci ben dhɔran. A kua gat Mayɔam, ɛ gat Lɛrɛ, ɛ gat Mayɛndit, ɛ gat Panyijiɛɛr, ɛ gat Akööbɛ, ɛ gat Wulaŋ. Ŋäc kɔn mi lɛ rɔɔdɛ kä community dan. Cuarɛ jieen i̱ wen ɛnɛ gal i̱ bia ŋuan i̱ bia kɛ cua thöpɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn min dee rɔɔdɛ community dan. Thilɛ dhɔr kɛl. Thilɛ dhɔr kɛl mi thil nɛy ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱. Kä dho̱r kɔn diaal ɛn tämɛ. Mi cuarɛ cua jieen i̱ ɣöö i̱ bia duɔ̱r i̱ bia thöp unless ci ram ɛ cië kɔn ŋa̱c bɛ dhöp ɛ ɣöö lät yɛn ɛmɛ, lät yɛn ɛ kɛɛl. Ɛ jɛn kualɛ go̱o̱r ɣöö nyiri lat ɛmɛ dee pɛn te dee dun mi wa nhɔk community. Mi ca dee nhɔk community. So ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci gaat Mayɔam ca kɛ jiee duɔ̱ɔ̱r, ci mëë ca gaat Nathir jiee duɔ̱ɔ̱r. Canɛ tit kɔn diaal mathin. Kamɛ ken ni jɔɔc kä yöt kɛ mɔ lat kɛ mɔ. Kamɛ ken ni jɔɔc kä köpɛ kɛ mɔ lat kɛ mɔ. Ɛ ɣän ni gulɛ dhɔl run mɛ bi wä baak ken ni ɛ wäri mi thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Lär yɛ lär bey bi nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Kä I believe ɣöö tɛ nɛy ti ŋuan ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p a ci mɔ ɣän. Ɛnɔ ruac mɔ ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱r yɛ min dee ɛ min te ni jɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö dhɔl kä Mayɔm. Nin kɛ bɛc bat ni ɣöö ca kui̱diɛn ca luäŋ. Ca rɔ luäŋ, ca kɛ luäŋ kɛ thaak jɔw. Kɛ nɛy ti kɔn ci ben kɛ duɔ̱p a bi̱em nɔm. Ca kɛ luäŋ kɛ thaak jɔw. A cikɛ ni rɛy wec in tämɛ. Mi tɛkɛ nɛy ti ba ma jur guɔ̱ɔ̱r kä ca kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn already. A ca bi lɛ la̱r kɛ tet. Ko ca kɛ jiɛn dhɔl ya ri rial ɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ kɔl a jiɔ yɛ nuäär ɛ kɛl. Ciɛ duŋ dhɔaar kɛl. But the more canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, the more canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, the more banɛ riɛk wec nuäär nɛ banɛ luäŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn message in lar ni yɛ quickly. Ciarɛ jɛn ni yɛn diaal kä gua̱thni kɔn diaal. Cärɛ kɛ mi la lät yɛn ni wän. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn bi kɔn bɛ kɔn kulɛ luäk. Ram mi te tɔ̱ yɛn tämɛ. Malec. So ram mi te tɔ̱ yɛn tämɛ kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱yɛ mi wä ker wee telephone wä nɛn. Bɛ ŋa̱c ɣöö dhɔl ca makä Mayɔm. Ciɛ jɛn bɛ ŋa̱c ɣöö dhɔl ca kä makä Mayɔm. Gua̱c ci lɛ tɔ̱ ji̱ ramɛ bɛ lɛ wä kɛɛr ɣɔn. A jɛn ta̱a̱ banɛ rɔ̱dan luäk kɛ jɛ nɛmɛ kä community dan. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi ci kɔn jek. Nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Pal ni kɛ kɛ ta̱a̱ tekä Jubɛ for now. Mi ɛn duŋ Gat Macar, let's see. Ci mëë cakɔ lar ɣöö a näk kɛ kɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja gui̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciɛ mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja̱a̱ni. South Sudan ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Cikɛ ja̱ŋ kɛ kɛn kärɔɔdiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ interest kɛ kui̱ South Sudan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja gui̱c. But min di̱t ni jɛn tämɛ Nuäärɛ kɛl. Ciɛ wä party ŋä, ciɛ wä group ŋä, ciɛ wä group ŋä. Luäk kɔn i̱ dhɔl kɛ wä ba wec Nuäärä ba save. Thilɛ wä i̱ tɛk kä party ŋä, thilɛ wä tɛk kä group ŋä. Nɛmɛ ɛ survival duŋ Nuäär community. Komi ciɛ jɛn inɔ thil mi dee Mayɔm la wä yua̱t mac ɛ walɛ. Kä ni lat kɛ ni wä tɛk kɛ dee in ba nöŋ ɛ Nathir. Mi wä Mayɔm yua̱t mac ɛ lɛ ŋu? Ɛ jɛn wä nɛmɛ go̱r kɛ ni wä ba Nuäär ba destroy. Ɛ jɛn wä go̱r ni wä ba Nuäär destroy. But Nuäär dee destroy. Kä ti ji̱kɛ. Kä ti ji̱kɛ ti ciemɛ te kɔn thi̱n ɛ tekɛ thi̱n. The answer is no. Okay. Nɛmɛ ɛ jɛn quick message ɛ ka̱m i̱ yɛ dhɔl ka thi̱n. Malɛ duɔ̱ɔ̱r tɛ ram mi yɔr ɛ kälɔ. Dhɔl ka thi̱n. Ca kä luäŋ kɛ ŋa̱c jɔw wäri. Lakin kueckɛ ni mɔ bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p pa̱a̱r yɛn. Cu mi nani ci ben inɛ. Kɛ jɛn kui̱ wek kä a bi̱em nɔmɔ. Kɛ go̱rkɛ ni wä Mayɔm dee yo̱ gak rɛw. But ɛ temɛ ɛ dɔ̱ŋ bɛ wee tuɔɔkä. Wi̱dun a te ji̱nä. Kä yɛn män cärkɛ min cä lar. Dhɔl go̱rɛ wee mi biakä lorkɛ kɛ run. Go̱rɛ wee mi ba lorkɛ kɛ. Amäni ɛ ji̱ yöt. Kɛ ɣöö tɛ ruac mi a diɛɛw jɛ ji̱ yöt ɛ temɛ kɔlɛ kui̱. Bɛ kään i̱ ɣöö network diɛn ca gäär. Ruac pay la̱rä thiaani. Mɔ ga̱kɛ network diɛn ɔ kɛn ga̱r i̱ yöt. A jɛn ɣöö tɛkɛ mi lät rɔɔdɛ. Mi riɛk ɣɔn ɛ ɣöö bi yɔ̱t mi tikɛ telephone. Ɣɔnɛ kä mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ɣɔnɛ ɣöö bi yɔ̱t kä yöt. Mi ruac ca la̱rä ni̱n. Ɣöö dɔ̱ŋ telephone niɛn ca pay gäk niɛn thiaani nɛmɛ. Ɔ kä mi ciɛ jɛn inɔ bä. Ɔ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia pay na ɣɔt. Yɛn nyiri. Wiaa lät niɛn tämɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ päl kɛ dup da̱ŋ ŋuan ci mi go̱o̱r kɛnɛ. Dɔ̱ŋ bi mɛn ɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Nathir. Dɔ̱ŋ bi ɛn ɔmɔ wä kä yöt kɛ ɛn ɔ yi tuɔɔk kä Mayɔm already. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ pɛn kä kööp ɛ thil mi ŋäc kɔn kɛ thi̱n. Run by this time dɔ̱ŋ banɛ tekɛ ŋäc ɛ wä wä kɛ di kɛ ŋɔak. Nɛmɛ kɛ jɛn quick message nan ɛ go̱o̱r ɛ wä bä la̱r yɛ. Ɛ wi̱dun a te ji̱n ɛ yɛn gaat Nuääri diaal. Ɣän i̱ kuɛ tekɛ mal kä kuɛ message ni dan kuɛ share. Kä la gɔ̱r ɛ wi̱cdɛ nhial gua̱a̱k kui̱ share thi̱n ɛ ɣöö Mayɔm a puc jakä under attack. Ku la wun dhɔl ca kä luäŋ kɛ thaak jɔw wäri. Kui̱ kɔn mɔ bi dul tuɔɔk run kɛ run waŋ. Nɛmɛ jɛn quick message nan go̱o̱r ɛ wä bä ka̱m yɛ. Ɣän i̱ bia ku te mal. Ai, aŋot ɛ ken kɔn ni gääk. Ruac nan cä lar nin. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä Bentiu. Go̱o̱r ɛ wä dhɔl kä Mayɔm. Dhɔl kä Mayɔm. Luɔrɛ kɛ cuɔrɛ lim ni ɣöö i̱ bia ku la thiee ni ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱ri cɛ tëëdi, ɛ duɔ̱ɔ̱ri ca kɛ lɛli di, ɛ duɔ̱ɔ̱ri cɛ wädi. No. Ciɛ jɛn dhɔl luɔrɛ kɛ mi lɛl lɔ ben kɛ jɔkdun yɛn nɛy ti kɔn ciɛ nan ɛ mäth kɛ Mayɔm. Okay. Bia lɛ lɔ rum kɛ jɛ mi tɛk kɛ kɛ nɛy ni ŋa̱c tɛk mi lɛ diɛn mi ben gɛɛrɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Mayɔm. Ɣäni yɛn kɔn ti̱ni ti kɔn ɛ thia̱k kɛ Mayɔm. Luɔrɛ nɛ kɔn kä Mayɔm. A serious attack. Ko te mi ca nɛ mi cuali dam thi̱riɛ ca nööŋ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱ ba kɔ attack thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ wee bi waŋdan diaal bɛ te jɛnɛ. Yɛn gaarɛ kɔn te kä Bentiu. Mi ji̱ ram mi te kä Bentiu mi li̱ŋ. Kä Australia, kä Europe, kä America, kä Canada, kä somewhere kä South Sudan. Larɛ jɛ nɛ kɔn ɣöö ɛ nɛ kɔn kä luɔrɛ kä Mayɔm. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱ bä peth thi̱n ni bia ku te.